Witam gryfnie we ten śmirgust. Hopy wyście są suche, a? No toż mamy, doczkaliśmy się tego szpasownego śmirgusu. Mocka bez ostatnie 8 lat sam już osprawił go wędziu o wszystkim, co jest skuplowane ze Wielkanocą, ale przeca mnie rozumicie, nigdy beranio o wielkanocnych zwykach nie jest zatela i nie będzie zatela. Ostawia na boku inkszym ta pasyjo, a zajmą się ino tą szykowniejszą zajtą tych wieśniennych świąt. Już jakieś ich sam tuplikował, skany się to wino, ale dzisiaj można coś ich do tego dociepna. Początek tego szykownistego zwyku mogę być jeszcze kajsik we starożytności. Idzie go przeca ujrzeć zarówno w Azji, u kolebki ludów aryjskich, jak i sam u nas we Słowiańszczyźnie. Wiecie, był taki Engländer, major Simes, który w 1796 roku jako poseł pojechał do Bengalu i Birmy, do miastów Awa i Pegu i nie skorzył opisał ichni grytny zwyk. Tameszne wyznawcy buddyzmu od 10 kwietnia fajrują bezczynni fajrach ichniego starego roku. We ostatnim dniu, dla oszpluchtaniu się ze snożności kończącego się roku, przywykli baby loć każdego hopa wodą, one ale mają prawo im pomścić. I jeści to deczko inaksi niż zwykowo u nas. I nie było śmieło się, bali tameszny król musiał dawać pozór, bo baby ta woda loli, ze okien, dachów, na palicy, piechciorzy. We pałacu birmańskiego króla po blank poważnej ceremonii i wyjściu króla byzuchanty ostawali na pastwie 30 freli, które po wparzeniu na zolze konewkoma, porywaczkoma loli wszystkich 100 pierońsko. Oddawaliśmy im za swoje, ale wody nie nastykło tela, co wszystkie byli utoplane i uślądrane do suchej nitki, pisał ten Engländer Simes. U chrześcijanów zwykle musiał się festynie przełonacić. Wiemy, że kiejsik i u Słowianów przy wieśnie był początek nowego roku. I to w tym, co stąkali ta cołkomarzanna, znaczy się śmiertka zima. W Polsce na ciepli mu miano z Niemiecka i skuplowali ten zwyk ze wieśniennym świętiem Wielkiej Nocy. Już Karol Liebel spomiarkował, że dingus może być spolszczeniem niemieckiego słowecka dingus, co po ich niemu geldowało wodnisto polewka albo chlusnięcie wodą. Insze zaś Aleksander Brickner, Mieczysław Karłowicz minili, co słóweczko dyngować wandluje się od niemieckiego słówecka dingen, które znaczyło wykupować się, ugodać się, naimać się. Blank dawno jeszcze dingus albo dingnis geldowało wykupienie się bez wojna od raubrowania. Z ocą taką, znaczy się dingusem, wykupowali się młodziokom, dawając im jajca i te takie małdrzyki, co by ino w ten czas nie spluchtali wodą. Wydaś polski śmigus przełonaceli ze niemieckiego szmekosztern, kiej to prali palemką albo wierbnym prądkiem. Werci się sam wspomnieć, i że syn od biskupy diecezji poznańskiej za króla Władysława Jagieły przykazował przeciw zabobonnym zwykom w artyklu Dingus Prohibitur. Pisali tam tak te biskupy. Zakazuje się, co by we drugie, trzecie święto wielkanocne hopy babów, a baby hopów nie opoważali się napasztować o jajca i insze gyszynki, co blank einfach mianuje się dyngować, ani też do wody wciągać. Żeby sami o Ukrainie i o Litwie prawi, ale styknie co wspomnia Jędrzeja Kitowicza, który za czasów saskich pisał tak. Była swawola powszechna w całym kraju, tak między pospólstwem, jako też między dystyngowanymi. W poniedziałek wielkanocny mężczyźni oblewali wodą kobiety, a we wtorek i w dni następne kobiety mężczyzn. Szpluchtało się ludzie roztomajtym szymlem, a psztyfikanty, chcąc ceremonię odprawić bez ukustu i nie na ostuda, skropiali no letko poroma kropkami różannej albo inszej woniącej wody, no można jeszcze maluśką sikowką albo flaszecką.
Te już zaś łochentole, które woleli polerować i byzy gonić, oblewali fachową wodą, listali, gichali gorkami, szklonkami, albo srogimi sikowkami, direkt we gęba, albo od szłapów aż do głowy. Keju się wszystkie łoskądowali, panoczki, dworzanie, baby, frelki, loli jedne drugich ze wszystkiego, co im do gracy wlazło, a służba donosiła kiblami z berami woda. No i srogsza uciecha była, kej się przycapło dziołcha, babeczka, baba we prikolu, a przytrzymano bez karlusów musiała pływać we powodzi. No hopy, we prykolach nie podlegali temu, bo przecań w ten czas skromność dziołchów nie pozwalała tego robić. Gryfno piowiarka, jeśli też z tym skuplowano. Od Wielkiej Nocy do Zielonych Świątek idzie dować śmirgus, bali i we piątek. No więcej to można było na Kujawach. Tam Gabciok wylazował na dach kaczmy we wsi ze waszbekiem albo srogim garcem gracy i z larmem obwoływał dziołchy, które mieli być łoblone, oszpluchtane i zapedział wela wtory podszedł do wyszojrowania fur piosku, pyżu na wichcie, gracków do szkrobania, wiela kibli wody i zajfy. Zdosie, jakby śmigus był pamiątką szpluchtania się na Wielkanoc po pokucie srogo postnej. Na Mazowszu zaś od zawdy łozeznowo się dingus od śmigusa. Chłopcy ze wsi na gody chodzą, tak i u nas po kolędzie, ale przy Wielkanocy po dyngusie. Śpiewają śpiewki przynależne tym świętom i szaplują do kobyli, co im tam też ludzie dają. Śmigusem już zaś miazują Mazury oblewanie, szpluchtanie wodą dziołchów bez chłopców we drugi dzień Wielkanocy, a na łopach szpluchtanie chłopców bez dziołchy we trzeci dzień. Tela, co już teroski trzeciego dnioszka wielkanocnego sam się u nas nie fajruje. Zostało to i we prawosławiu, kaj ty się we ten trzeci dzień nawiedzo ze kruszonkoma kierchowy. Miana dyngus i śmigus spolszczone ze niemieckiego nie przemawiają kanyż tam, co by i są ten zwyk przykludził się był ze Niemiec. Jeśli by przecamć i te ze starego pierwy szpluchtanie wodą przodownicy, którą niesła korona przy żniwówce, też niemieckim przywiekiem był? Naprotiv, miana te tuplikują ino i że Niemcy, które osiedlali się we polskich miastach za piastów, okupowali się tamesznym ludziom, kiedy te swój starożytny przywyk płużyli k temu chętliwie. Dingie, przeca znaczy zaobyć, zgodzać się, zgodzić się, a blank po staremu torżyć się, albo wykupować ze szpyndu. Po niekiedy idzie jeszcze trefi takie miano naszego śmiergusu dnioszkiem świętego Trichtra, albo oblewanką, lebo polewanką. No i to by można stykło przy tych szykownistych i dla wielu najważniejszych świętach, a berą sprawią bez te 3 dni Eugen z Pnioków.